omancho moligereria ekero kwandorere manyani gotore imeyo morobere gobore minobonda oyokora tobotambe na Mildred Momanyi tukole matatu chisa ibere chama boroba asto gusanga mange amona bale mi au bali batugete tugo na bali basimete ebimeri au omancho moligereria ganda tubwatia imeyo morobere yiga imeyo ase mitandao yetu ya Facebook una Ndizi TV News ase mitandao yetu ya YouTube Ndizi TV News na bana gutumira SMS wetera se nambe yera se screen ya ogabo onye gotaite koboria ibori rinde yonsi na bogo tobole wetera se mitandao yetu ende nyakoro tugusanga asobwamo ase tukulala nigo tole me ajogo asotaliro moremyo yomo oyo tugete chiombe chia mabere omwacho murigeria kero ku chiombe chia mabere kali chiri chia botambo maithire mwa ogabo ne chiombe chiekerero na chiombe chisomete kegima na ande kero kuchirigeria nigo chiri chinterre chingi kegima aso kuchukwa no morime toto tebye nga chiombe chi erenga ya ruseti na ande chiri chiechi inyoro moroberi yo nigo koleto botambe na Enokem kurugaiga omuchobo songo Enokem ne Agrofet egodil na keregento kerekemeri nebwata mariogo nebwate kere product yo tagete keregenso tagete noga kenyora galia Enokem wano batarire gose bari gigale so muchobo songo no kubanyora elinde nayo okore engombe yago ebenki yakigima une yo muremi umuremito nakibono mbiya mwana baba nakibono mbiya ande sana asito dadega igando warudenga chiombe chao nigo chiri chingi yakigima mbiya mwana tutaragenda kambe koratebya nga ainingo igaiga itole nandanda kenindi gwachagete oborimi oboiga bwe chiombe chiga samalieta nkoro kundege pita igaiga ninka chiombe chine cyane n'incengi tugete na cyagete oborimi obo in 2014 and 2013 and part of 2014 malina alete de chiombe cyane chintamani korwa gidunguri asebono nchiri gaiga simenje ya chikanyora complications maybe kubwata mbego utatwara mabere mnatoa kagerete so also goitera training cheito na Enokem Agrovet akanyara gotwere sabuna toraka tubeke chinde kingia twenyorere chombe cheito nka igo bono chombe chichons pyoro che gaiga no chinyorere gaiga utatigeye nere egolire korukena na fam bwana ase chombe cha ogona ndigere tiga korate byango engombe nakie emetinyere nakyo konyebekere mbego emetinyere nge koira yanyore moli kare yanyore moli emoli ligo ekogonge gekwe mabere korate byanga subwa ngo tumanye kumanya asobwa ngo turachake ne moli enke ngero twanyore moli enke tokonya mabere emetinyi tatu sene after that nabo ngombe moli gukina baka ya sabi ya semetinyi 16 mpaka 15 ngombe yenkero ya nyorire moli bona around 24-25 months chimoli otokobeka kando wate chikalfen togo kama twa moli amabere chia seka wana asenara bwate biro gukama kero ndigete ngombe nigere ntambe asobotambe telina ngombe liye totona litaliye kenyoro na ende ndo chenga nyeri ya ene nekoroka ne bwata mabere kurate byango gukama kwao nabantu bago isana sabakama osenda kino bwate echi machine chibichi akiri chekerero cyukama biya mono ntwa twarete challenge yo gukama na magoko so toka opt tukogore machine yo gukama that was in 2014 late ego chombe chichons pigo chigo kamu ne machine na ndenkere estimate yo ntwate backup ye generator nere gotokonya gukama so that to ensure throughout igo tugukama ne machine chombe nchiro tugukama gatatu rituko njiro tugukama kabere rituko aso konyora kwao konne umatikere ngombe ni bwate kerengo kia ikiyura kama mabere andake engombe ukamu amabere amangi kigima ni chilita irenga aserituko ngero tubwate peak production abo tokonyore ngombe kwa namba 30 liters batirende ngorigerere tore nande average production ni lactation ya ngombe ulere abo konyore ngombe nere gukora 22 liters average production ate amatukari tokoroka 3 or 5 days bona akara ndigere cyo wati chombe 10 nas chombe 10 kora tweresera ngunga iko chiko nyore mbego limo gose no bwate enchero go chibekera chimbego agara chiaga nye chinda mabere yantu bwate sometimes nkubwate tore protocol ya synchronization so that twanyora chombe isato senye chikobekera chimoli ngakietemo nande ngakende ntubwate challenges ngombe nere tariko bwate mbego ngakitakeire nabo konyora nere konya kubekirwe mbego bakayaba lakini rendo manyagitari ko rwari ano kemungo chale
oreta utaalamu bwae kwanyore ng'ombe yabwate challenge kubwate mbego yakorire ki yabwatire mbego bona sense mu yendagira chombe chibuna ndo chino mbone gamna tuliga nchigenda tukuri yendagira amachini ndo chiniga mara mukigima mwancho mulire no na bugo tauli onywe kera igara mara mukigima kora tebya ngo ndagira kie chikori nandanda ke no bwate asokoroseria ndagira kera gentunge bakuruka silage timeto sino bwata sokoroseria andake chindagira nchikora twereserango twatwarete challenge nene nkero twarengi gutumia gas isiaga kor mugondo asinge njoko nyora muna bona ngatoro choro mukali isiaga nchiro korabia so emyaka yetebere toga transition eri completely go chase on silage ebituma beto togosumeka mugondo tobwate tingari ko benda yasia twaje twarose silage twachomba bana bakonyora tubate ndagere gutera for 4 to 5 months keganyiteri ende na reach ko bakuru mugondo wana tarando che amatukaya bwango iga technology negende to comment kana nande una inwa bali mi abange mwanyare ko bamugo esona ni asset technology elinde likwegenderia sensemo yobulimi eko nataraga igana ranga no begete no nyini CCTV kola tebya ngo ni chiagaski ekyokole ndo moibi go se cyoko monitor chiombe ma chiombe nchibwate bintombiro tabera unya ko monitor every time kora twereserango ya mono nchegonde maybe just to clarify nchegonde bali abangi tokoro kwa bali mibesimi nche professionally am a lawyer wakonya ngati nyinge indisiko igasingo kwa Nairobi lakini ngotakore no nkerora ali nkorigere ibintu bya rubuna bigenderete usega asinja kore kana yeka akitobekerete kamera chiri CCTV cyanyara gutokonya nkero gasiga ndarate gaiga nande mo specifically ngokonyere nkere ngombe ngokotokonyere go detect nkere ngombe tageti embego ora tole sanga pe ngombe ya chaka kyana bokwera ni magaga kwarora maybe korbutukwe ngombe na yaragite karara sanga pia chaka ocharokere chinde nande ngotokonyere komanya ngombe ngere chikubeke mori tari asimo mumurate nene gaiga karende te ngombe na bakogenda monitor korwari at screen ore ngombe ri ikirange so that otanye kwenye disturb ngere ngombe ya ready manya ucha kwenye na nderende purpose for security pero kumanya ningo gocho so mochiraiga gotokonya chirocho handake asensemo yobulindi goseta tebe ensemo ya marwaire andake kwanya konyole challenge yo nando nyeburuire mbule bwatokeire na kyo chibwakora kayo kurusia malioga yao naende mburuire kibuli bo ku affect chombe chimono mbia mono manya kikamo agrovet ali na kem town usongo neto konyete ngero bobote program ya vaccinations ngo itabare abantu vaccinated chombe no mwako ya 2020 ngale tento akorete vaccinations ara gatatu twakorete iri bakoroka BQ black water twakorete bakoroka FMD foot and mouth twakorete nende koroka lamp skin bono buna togoche twakora na barabu abakonya baramba bwate tibwe kubacha batebinga kiende bokatore vaccination gete bacha batu tukorera gaiga muchi igo chi vaccine chiko uletwa na Enokem agro nero gotokorera supplies chi vaccine no militario mwana gocho tokorera vaccination siraiga ase chombe chobwate korate byango breed chiechi andake kera ndo chenera aliere na mbali na matonto endabu na matonto mamukora tweresa chi breed chi andake breed ne ya botambe ya ye freshian gose mbege ye kwe host freshian ere rogore mbali andi na roga iga mate igo chiko kuchiasha asenge nje yo gutwara mabera mange lakini ara magusu na nkase itoga yo maito mare minkorurani ara mabera akitoga ikerete eri yakonya go improve ende kerito koroka butter fat content asa mabera alitokwa abantu baito batumia ase chimoli chirocho ndinaro gaste kwebuli nchase ndo yo mobona kiemoli yego cha yagonga kurate byango igeko gonga kera chitu cha butameno kogonga ya yanto bwate bucket eri gupimerwa mabere kiwango kyange twakore gukama kengima mabere kare liberera nturuate milk bucket tokoreta twangero twakamire ngombe twapimire mori banyege kunywa mabere kiasi fulani twanya kuri mutinyu mutinani twakeye mutinyu kabere twakeye mutinyu gatatu tokogenda kwenye win off asama amabere kego chaka kuri pellets bona bono nainde kurate byangu nga asense mu ni kera ndo chino yinsaiga ni muri kema
nande kora tutelia ngunga na kisa ya korosi wansega iga muri ya nyara ko bagakumanya flow ile nero twachakirite unit ya renge gochimata ariyo ya renge chakirita retari kabire bune nyomba tokobe twatanganite chi hard coins tukabeke ballast tukabeka mochanga neri asitokoroke kwari dust nere gokonya te kumanguka sikorigereria abarimi abange nande basiru chombo gwetera gotereria kwari dust eri ngerebekire gokonyere flow ete goterera mono especially ngero chombo chikobeke sikeye na chibobeke cyo macho kono bia mono sana kigima umurimi tuguri tukoria rero kwanyara ko bogo gotobo semia anene mono twamanyire gore chombe chiga kurende ngakiende na ritumerane asura chigoto semia mange tumanye igoro yoborindi bwe chombe lakini aseri tukoria rero bia mono sana bia mono asante baba omwancho muri garia ngare twatubwatire ko cyagete umurimi na twa so twakore ensementanga niyo morobori yoga iyo morobori yoga nigo koletwa na Enokem Agrovet yego toka umuchogo songo ase okubatarira mbabwatikira aina ya mariogo gosekera aina yendagera ye chombe ne chingoko na kire gento kelio tagete no kenyora garia ase Enokem inyo morobori rasembe no morobori bobori minobonda okoleto kambere kole chimatatu chisebere chamagoroba na Mildred Momanyi tatana somo tumokake gongwe na tole kotokwina ntoirana next part yetu korwa Enokem aso cyo sanga mangenere atoteginga ngikika neiri aso kujwe chombe chamabere. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora.
mwacho muligerere nantu asoire asensemi ya kabere yo morobori iga na niteto ndawo mutumuko asensemi ntangani na gotebya ngango chande next part kwa Enokem nacho gotwara mange na gutumanyia mange anenake atotebi igoya Enokem nereria yiga inyora Enokem agrovet ni agrovet ya chagete emiaka emerongeveri ya etire asibagendete kwa abantu bagusi gose koneria abalibi bagusi bimeri au baboneria andake amaryogo yebimeri echiombe bachirenda chingoko nebimeri binde binge gose etugo yende nyinge asena omo expert ya guchoteteria mange na gotwarira mange acteringa ngikerikega neiri bona ndendo tubwatia imeyo morobori bobole minobonda akoleto botambeli ko Jumatatu chisebiri chamagoroba astogo sanga mange twemanya mange gwetera nche Mildred Momanyi astogo taraba le au nyero tubwatia asemetando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo na botomera SMS gwetera sena mbeyera screen ya ogawu ende nyako tubusanga asobwamo bono mbwati umanye expert yetu noro lyo yiga na ndengiara chikoto tebya expert yetu karibu sana asomoro yigo bole minobonda na ndandake ase faida yo muri yeri bugeta sen Ndizi TV kurata tebya nga ainingo na ende kurwa Enokem agrovet oronki otenete mbia mwana moralia Mildred litalia nengoro kwa Dr. Enoch Monda ninjo mwanzilishi wa Enokem Agrovet Limited hii ajagite 2002 May to now twaitire ase kere step ngorangora kororanga twaretire a solution gocha somulimi egere umulimi anyore faida ase obulimi bwaye nebanga tugite ngombe yemo etuke ngana yetukite njere korete faida kubua ekaro akutumia chibesa korwa osena ase suguma onia atikolendera ngombe igonga twarete solution korwa ase chimbego chichiombe chindagera chichiombe amadio gonspio bolemi bakaria akakora ase ebimeri binde bingao chindagera chi vaccine chi hormone na boigo obosemia bobo ase counter molimi ka boli visuali na boto kunyara kumweresa ntubwata abanyagitari bara ase counter bari qualified abo abande bakogenda isiko colleagues kerere ngane mangane ye mbego ngombe kubekerwa bamenyoka babeka kare ngombe kubeka emoli yatukanga andi kose emoli yacha bobete nyari kunyara kuruyoka molimi ta kunyara koyerusia twatuma umunyagitari yo menyoka okonya kurusia moli erikere moyo ningina yatikara kere moyo ekaro chiombe chirenga asegesieke beko sichiarwalire na bagocha isiko barwali igonto bwati team but at the same time ngo participate tole ase kororanga twa partner na band stakeholders konyora technology chiri chigenderete egere twasomia bolimi baito igore ya technology ekobakonya gukora management gukora ubolimi obo keraisi na yabange bakarisiko yatokongo bolimi mbokore mbogenderete yebo bono Dr. Monda Enoch kora tutebya na bonda kuruke Dr. Monda abandi bangene deputy governor kali yaro eno mungao tugukwanira nero kuruku Dr. Monda kora gora tutebya ngonga umaito gwakwanire nga echi amangane yetugo andake ne bimeri biro bi kuna Enokem mubwate chi expert gose kuna bali bare account ba kuruku extension officer andake bali basomerete naye bagutara bali bamukeinga onyene cabbage ye nerwalite yogota kinna lieli ntubwate expert ndubwate experts bararoro bakere enjirase amangano itugo ne asense moya mugunda marioga mugondo naro ndubwata abantu ko agronomist ase counter omuntu gachira kubolie gento kere agriculture yo koleme bimeri ab experts imbararoro bakweresa nga ebimeri ngakibiko na bali barase itugo poruchi se chinko ke bimoni ebe chingurwe ebe itugo buneye ne banjiri chenyama stiri ntubwate experts bakoeresa ntubwate team enene egokonya mangana ayo eyire igere nga compliance neta keire nonyana kurwa se Kenya Veterinary Board nga bantu tugutumia babembali trained ntubwate body yende koruku nga Veterinary Medicines Directorate na bega nitwanga tutwara abantu bakomonita nga none riyo bali yatumika sengombe ndiri ko chigotwara rescues ya samabere gose kwa riturwa abantu bali bagutumia mabera ayo nonyane ngombe nga nere buya proper use ya mario getoke nga neraroro anya buti dogo period na botokwera so muntu obwate gisemi cyo kunyara goteba ngerio giri nabeta etakeire mutumia mabera singaki engana yego bono Dr. Monda korato irango bene ase obolemi bwechombe chamabere neke tokoteba obolemi bwechombe chamabere ni gogotochakia kurwa emoji gose kurwa ngombe tokoteba incalf tokojeroka
gose nabo gotwaresera totebirie tari jendi tubwente gutumeka otochakire kuroro tebi ngoro yechimori echina kichikurendwa na kichibwene tokorokana stage chibwene gwetera kogenda kora tebyango mbiya mono Mildred muraria ase riswali ririgia eng'ombe egochaka korwa ase emori lakini emori egochaka korwa ase mbegu nembege ye tokoyerusia bana tumaisi gose nerige naria tomotuya ase engoko gose engoko yaje tomotuya ase rige na lakini ye tagoteba nga chombe ichibuna chirega echiraro nyanjiri goto emori obole miobo bwaerire rori asa matukama ke bole mutu so etakeire nga kere ngombera eto echimori buna omanyeno efamu ya aika koeresa na vaeresa buyanga chombe chibagire enjera togutumia technology yogokora chombe chegara chibeke chimori kerengaki lakini ndori gochibekera chionsi pia mo chimbego egento togokora egento gikuru synchronization twarosi chombe gete chiabeka chimori egera mabera toke ngare constant enamba yichombe mone togotaka nga toboka chombe chirichira ase fa mara gatatu 30% chiabagwa chiatoka chiasabigu motu yemetinye bere echindi chiamanya gosabigu akara togo chigo dry chombe gete chiri chiatanganite ko biyara yatoka nande chindi chia biyari lioka yanya na mabera toko ira gose ase toko yaonia igari constant ndori konyara ko boikere ngaki onyorenga onyanchionsi twabekere chimbego amabera agocharimo na ndaererimo ige minute ngochigotene na tore metinye bere gose tatu tutagwatia amabera so etogo chibagana igo egari chiato achimori ntoka netito tware chimori lioka kiagara eyinere otebanga gochimutunto bwate replacement stock onya mori nchiriga etwanyoranga chombe kirabo chiko kana chiko nyakoba iga mwaka ya miaka ibere chikera asi chiko chaka kogota onyorenga ntubwati chiombe tugutumia kurusi chiri chinkoro echichitekoba na tokonya gukwana iga tukurigereria nga chombe choka torega iga torochi chombe choka ntorochi mori kora tebia ngo ninkiye kogera chimori chikobe kukando ne chombe ase management na beta keire wanga chimori chibe kukando ase okunyara gochimonita chioka kando lakini uchimori una chiri chikonya gokina amatororo kera ngo bwati tole monene chimbe gotogotumia aga asi chombe cheto gotumia chimbe gotokoroka nga gender selected echi chibwate probability ya gotoa chimori amatororo 99% so that tonyora chima akere tole interested na matororo egasi yaito na matororo egere tonyora chombe tugukama gochimotu ekara tu akorire like that chombe chinjire biwango rigereria achibaganite gocha nchire kewango gete okonyora chibugoritie mbego chire njera gete tukamanya korete chinde chire mbege ira advance tugacha chiri chia biara na ndi chigendete ko rigereria gunga ndi chiko chakoganie mbego nduri ko chiburukani mono nga chiri chitara chitabwatie mbego chiburukani na chiri chibugoritie mbege ndito ekiagara kare ko chakochaka koganie mbego na bego tumereria bugoritie mbege gare ya kensi yanyore yabunike na kigeko gara no ni chimori twa separate to chimane chiko chiroranga chiairwe ndagera chombe chinene chiko litaliero chimori chingare chiko tubwati chindagera chimori tubwati chindagera chombe chinene una mwana rogoraria chiri chiko ewa pellets chiabo echiko ewa high yield ndagera ere special ebwate requirement iri kogera chombe produce ya mabere ngo yungana kwa nanga ngombe ko produce chirite 30 igoise ko ya chingara chiri chimori ngombe yete ko nyara kurusi mabere ali tokarete ki twaga ni titanyori egento kene chimori chiruna chikunya gukina ngo ikara chiri asi chiko machua chiganetie mbego na chiro kinabo chikutumerechi osonyo arande chatumanire because of korwanere ndaga yewa asensemo yugo kama kora tebya ngokera ngana bwate machine yukama anda kembali bale abanyinyoro gose bali toregalie village kama itenge machine yeli oisoko kamanga na bora ora umize ngombe gosanda konye ura mabere pie yeruare kora tebya ngo un expert machine yeli ngasikie gokonya asoko kama machine yeli toise koligereria akaroko yegora ngo egwore bintu byoko yesibiritangani na pressure ikobekwa ngobekwere pressure kunyara koreta mabere buya itari komise engombe so nebwate njero ko yeset yanyara gukame engombe yakora mabere nekare ko chigukora enjera ne kokora stripping okoyebeka kwaye bata yakora mabere ali ko chinse ekaro yakorire pina bora strip no kopoko whatever remains egere mabere ndo staba sekutigara akoreti akutima staiti lakini nando ise koligereria nonyana sengombe korara na aligerere tinga tia kolenda hadel otane ndiye nyari yebuya jagara na ere factory bone engombe itako bangombanye nyari yekwete
korwa ase machine nabwate njira ko yesibi chi brush njira ochinene agasoyia osibie machine elia kora yaraba tebase kotigari gocha bonde bokarete bonde once kabisa yaba clean oetia anya na mario galia takeire nabwata mario galia go test kere ngombe ganga kere ngombe itarata mo ngakiere amario nara gosibie nyari atarabe kachimbere chiri gochio osibie nyama egento toko ka mastrite akobeka giaso osibi chinyari echi okora nande gakorire odip the same ngombe yamanya gukora yamanya kurua ase machine aiga se ngombe ikorara mwise korigereria naro osetie ase erebune cushion the bed ase yabegete amasenia akarosia buna mattress ngombe ase ikorara sara ororo na control ya sa ya gente kenkeri kiomete pikere kere abete kyare amasenia ya umemono na bako bitenya aise gotoka umete mono na bako gotwara dust ngombe yane enguse mo tuto yoso ase ama ya ngombe enjera yenda ara atumie nento bwate arie duka egento tokoroka ekaomat chimatri sikete tokobekera ngombe yagera chiombe ichi chire kieni buna chire ga morigere ngombe ete bwati ama utakororeka nasi chintenge chiago ngombe gora igase kora roche terete ogokage yakira maguta mavina mohoro egene sababu nga otwarire chisemi cho ngatia kolenda ngombe ase korara binte bitabitike tioligerie bire biye akonya guchenjia mbira ababiri biko twara muri sichimeraro engombe che konyora mastitis kurwase egetanda ase korara igo nabwate onyolire buna tonya gutwara meetings na ko semania tuasemanire paka twaikire mbebe yega oligererie flow ere nsavinga ngombe yoma ito ko chika ngagendura ari ase gobekerete bed na bira arega asa ya kunya kusibu kwa ara safi ekigeko eranga amache na atakira mange ase farm wetani kusibichi machine ne nyomba nere toke koleta ki rabete lakini ndori kwena courage amache agenda ara aba manga se bed yes ase ndake ase semo yendagira ekerongoligereria ase imyonyo nera asibete andake no ne ndagira nera chiretera ga buchi koria nando isikoria na mache na igara masafi kegima korote byanga senseme yo endagira kieye engombe bwente ko kwegwa enda ndake kurwalia enokem ndagira chinchiroro ase omulimi ara chinyore chichumbi echiga ekine chichumbi tokobekera chiombe chiamena chiro chetu tochitiketega lakini echinde nchiraroro chire ine crystal form echi tokobekera ngombe ligo kamuyamena lakini ase ndagire yero ndagire tokeruka silent ndagire moise ko yadigereja igere fermentation ere process ya digestion ego koranga ngombe ko yarire ndagire ne echi sukari already echirara echirega ikiagara mwewa akokese bituma ndubwate age kare bituma bia somoiri bia berekiri bia beiro bolera na liako bigesa egere sugars chirchira se egetuma kelia chiagenda chiaba part of fermentation process iga ngoja tole twabeka na molasses yabaga ika comment the sugars lakini kuikatobeke the right ratio so that amaino ya ngombe tabasa para kulie gune sukari endagero ise koye tioka rede gutioka buya egutioka buya sana oko yuma kwale kwa nyora nona na burayiri eyene na beta ke irebe iga aria se koroseri wangu tangatora maji ta itaroro bocha bonde mboso arona ke kwa twabeka chi polythene twasieka bacteria chinde njinyora asenjara chiko so amaji chi bacteria chimbe chiricho ferment buyala so endagere kuno iwete gutioka iga nere gutumeka waya karosi endagere yiga mara mango isabata mendagere ryo gutuko mugondo kwa chombe yo kaigo ngoikerere ngatio konyora chinsi aganjiri gukina senga jo mara kaera gusembura yasirire kwanyora kware mire endagera na inerere challenge ene na sabale mi abange oyo no mulemi omanyire ko chimotu oligerere timotu ekiagara ere omanyire ngakorosia ebinte biga ase bitera biriaro setie bio koroseli silage akagache nyomba arore gutanga emburate akoraki tetwaroro ere ta macha maliba akore kwera kinonya ni sikona bota korosia ngoro ya kawaida ko gijato tanga macha tabasa kukwamo so endagereye na beko muire ngaki entambe ngaki ya shortage era abwate ndagera mwe wakwana abwate ndagere ko muira wane metinye tatomba kene guchumutu egendo kende korosia ndagere inaganitie a university asichi machine eyere technology yoko gesa kubutorana na kwa harvest ko mix
ebintu byonse na university asibire ochira technology no nyana sense amo yichi ya igo chimashini echi chonsi no chigotoka liano kya muyo chitaite na bago chaira sere na ranyore achikubutora ndake ndagera yaya eno kem anything keligeta keira na bane tractor na ba kende gyonse ko gicha to bangete in advance we are able to avail because we are etolis karia koleta machivu asoboremi igo bano kora gwatira gabutora somo timukate igo bano mwancho muri ko igure nga kende gyonse otagete nogo kenyora ngaria eno kemu buna Dr. Monda nyarko bagago totebia tendo kutobwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bogo tomera SMS gwetera se nambe yera se screen ya ugabu togenda gusanga asobwamo imeyomoro buri bobore minobonda oyogo kira butambere tukole chimatatu chinsebere chamagoroba asto gusanga mange asto gutara abaremi au bali batugete etugo andake na bali batugete wasira sibale mete ebimeri ase nsemo ya mugondo ase boko binyora ko se karote tukonyara kendi gyonsi tara enoken onyore ebidyonsi tokana kumutmokakengo ngoira na kiri Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokorera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV obwansu bw'omugusi antebya omwancho muri na twasore asensemo ya gatatu yo muroborega nyoro muroborega nigo koretwa na enoke mukuruga igasigeta seri Ndizi TV asto gutara abaremi abange imeyaro liroboria busi andake twamanya ebimeri biri basimegete nandandake etugeri batugete ase tugora ndo kanto gusanga imeyo ase chiombe chamabere ase chiombe chibo omwancho muri garugo chirigere ni chintereke gima ne chiombe chiri sintambe tagiritonalete erindo lyo mwancho muri na yo rasukake ora rwege koro ora che ekerero aso tuka chiombe bune chiga chine chiri chingia takana chiko tabia ngombe karote tuko nyugura na kiwa nyore mobigo nirenga ayonso no chiko nyanyora sekuru ase daktari tatora aswa aso morobere ga tusanga mange ase go egenda utubata ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na wewe unabotomera SMS wetera se nambe yo erase screen ya ugabo daktari bono kora tutebya ngonga chiombechi unatoa biro muligero lya ngane chintare kigima kora tenga nkonyora chira marwa ire anda marwa ire na kyako ba control andake amaliogo naralia ya alia kora tumeka butambe gosenga yara nyorekane biya mono omuralia asiri swalirigia chiombechi buna chire chiombe chia mabere mono buruiro butanga ni bole threat timai tuna ndabikirite lie threat lire ngali koreto bwo basumurimi no buruirwa mastitis oburuirwa mastitis yebo gotangati atare nyari ya nyoriro ebinyinyi biri byasoira se chingera jiriko chikoreta mabere chiabimba chiabalira chiaba painful kwanyora mabere arwa nereime ne otema gukama ngombe yite nyara gosoki mabere igobona nga amabere ali kwanja konia akogorire engombe kagante kulie ndagara igasara yajakire kororekana gwikira se oburwiru egendo to kore to kuchaka litangani ne nyomba ngake nyomba busabi we nyomba bole tutaragenda ingake ngombe ndira sasabi environment yengombe ya toka environment ye kurwa se ngombe kuliera ase korara encherego kamwa
goikatore ndenge obusabi mburaro paka nonya na ase machine eria na beka benjere ye moyo kogera enyarie koreki enyare kurwa na kigeko gara twa make sure nga amache natakira amange oino ro muchando tubwata sikisi count mono nga amache taranya orenjera agoikera baremi egere banyare gusibichi nyomba chiabo banyare gusibichi nyari buya banyare gusibichi machine jiri twanyara chigo kama buya nonya ni chitabu eri jiri to kamera bari bago kamera okoboko chitakiri chisibi una amache ayi egere chinyare ko bachinda karago kama bato jenisinchi kama accumulate ya setawe go sa se machine go sa se bed go sa se floor egere ngombe ke korara kwanyora yako liriki dirie ngombe korara inse ke bugoletia mabera ase nyari inyora ngachombe chiko produce amabera man era ale inse dirie ko chikoimoka na boko nyara yabatire alia egeti keriki orobera inse tokoroka asa mabera agosoka tipu elia mabera kwanyora nga yabatikire yaigokire yabwatire obuchafu kurwaroki ngombe yangu so obuchafu goli gochime bwagara yake nyari yabi igo na kitokorendera nga ase ngombe korara basafi ase ekoragera abasafi ase gokamerwa abasafi noli ogokama abo mosafi neba nekerisi gyokama ntokaneti ng'omonto tagetiringa kabeke chafu emashini eria ntokaneti etware obosafi bwaye naende ntobwata amariogo ase eduka agokonya tokoroka titi dip na elimo liabo mastrite gose air wash togosiberi chinyari egari chiachikora chiatwara obonyamasi neba ne ebinyinyi biri koreta mastitis kwanyara twabibwe enjero mukami agukama ngote abatore ngakame akura amabere pi egera amabere atatigere kera amabere nendagera ebinyinyi nabo bigosome biri endagere iyo onyore ya sambasi onya nengombe rwarete ntubwate njera tokoberesa nga erie rwarete ekamunyuma tabasa gukama erie rwarete motu amanya gukama echichindo onyore bwambuke erie echichinde eine chimetori chigutumika ase chinjera chinde chinyinge gutanga mastitis ntubwate gento kende ke gotabune condition akaro chombe chuna chiri chinene echiko bugori chiboni chiabo chinene nainde okonyora nga onye chumbi omurimi tamanyiti nga kiakorwe echumbi boronge wanyora ngombe yararire inseriria aide ko chikonyorere mol goseriria yabikire mol agento tokoroka nga milk fever kero kine chichumbi na kichiberete ga omurimi yakwate chichumbi pake staria ochirone na bochiraro chichumbi chingi yatari chiri chimbaliri chibwe chiko kwenda kwa go chingondi ne chimpoli ngombe daktari ndakuboli swali ya sechumbi kwatebirenga chiri chimbaliri chiko guchingondi amaene ngorande ligene liribaliri na lyo minete go senchiri chire bune chumbi kawaida ichiko beka chumbi nere tokoroka nga stock leak in general stock leak etakire guchingondi ne chimboli tali chombe ichi echiga chitakire chikane iri calcium ere igoro na magnesium ere igoro na phosphorus ekiagero takigeti bangombe tinchiko kana na marionyo se koligereria igakorelekana asitagire ko bari mwamu eriri mwamu ndobwatiri mwamu lire brownish aserire lirabu seurojeri okanga ngombe yakwa mafuta this morning chionsi se ko chirigereria na bekoleta igano nyene karato para breeding talinga akarato ko select chimoli chiriko beka chimbego ngoligereri tolenga engombe toko chikobekera embego ngakia matonda yali ntuli kotaka ngombe ndabu se umubiri umugima kotaka tole to balance amara buna mamamu egara chiombe njitwara na arege ntokoroka nga photosensitivity abantu bande ba confuse kwa photosensitivity ko banga nekera photosensitivity ekaro akonyora nga engombe mo ekare koragerera somo baso oakire kwanyora ngombe yachakire ko PD skin amali onyabora asa yatigara igo amweliri oteri abo amagocha aboka korwaro na kichisie die chichibeke iro sikoligereria di chamberia begete inse yerivat elitaka iri cushion iriberera lindire dieti direct korwa serivati gocha sengombe akabeka li chambe ryagere rire pwa conductor ndibasa ko pasio iberera liri yose correct di chinsi Kana benga ngombe nero gobeki ceiling bigo mwacho muri ko igule paka chombe chiko chibeke ile ceiling aye ngombe yawo galie sekora raisi ko kore boli yango nga nanje nanyebekere ceiling anda kene neti amabere ko igule no omonyo abantu abalemi abange ngoteba balenga ngombe yane yesira ko nyore more kiri yara rite kararira ni egakwa kyonga gerete na kigwa milk fever ekare akanyora nga amadini yari atakeire ko kinie mori ngombe te kunyara ko ibisera omonyo mokegero sustain the physiological function ya umubiri even amani ngarukuloti even amahuga gokonga okonyora nga engombe kunyara kulirisia omonyo ndi wensi yagachita ase eboni maro yae buchiase circulation emori amanya go drain yakwa amahuga yengombe yagenda a weekend chinyama chia weekend engombe yara inse yanga kuimuka nonya nengoro yanga gwaka munete keire nonya ne uterus nonya ne nda yaye bunete keire gonchokana ne cha ni ndagera wanyora teri kunyara gonchokana na boronge kiagara calcium tekora tiki teisaini
daktari abantu bari bakoteba nga okonyora omurimi amaite nga ekie ng'ombe yane ebwate chikilechi nabo igontageire bonega yaisanire ngonya embegu anda kene kiumuntu akokora apime ng'ombe kilo onde naro kwebole ng'ombe bunere ntambe gana kingandika ngoja nanye mukinama ya chikiro gose na nkingonye tene niguru kora bayere seranga kanto bwate gento takaruka weight band okobekera ng'ombe ang'ana amaguru amutuga ekara kwa yonjo kana niriga amaguru aya mutu magega igase okoroga nga magega ya maguru amutu kwayirandira round ase goikera ekogote bichikire ng'ombe one chikiro irenge igo ng'ombe nde yonsi mutu alia sama maguru amaiga bunu okonyerandira ayon buna yagote bichikire icho na bogo choose na okoragiri nonya ne ng'ombe base koye manyete chikiro na endagererie bona endagererie koya etakeida na boko taka upimere ng'ombe ye eri korengana na weight ya ne korete kunenga anda ke tutara runga bwa sese moye ndagira ninte tukumanya abaremi abange nigo bakwa ngochiombe omondera babutorare kigima na gochia nige tuge kurukungama amagomba ya matoke kurata tebya ngombu ya wosembo be korengana na ibuna expert omondera na amatoke eniliswaligia sana amatoke njaka na matoke itanga ni matoka se ng'ombe bune yega ere heavy producer tetake iliko li matoke erizo ni ayemo ama krominyo na ara ko basa matoke na bwate mechanda so oko transmit eminyo gete egocha ya so ase lang liver ye liver flux, we call them liver flux. So we don't allow that. Again, to kende ne fiber. Ito kenge ndipo atikende wetani ya mache na fiber. Fiber ndiye kwa akara ng'ombe ko onyete lito kalirindi butoro ndiribu ya ekogenda yasibana yako sigende toko ka impaction ya senda ya ng'ombe. Ng'ombe yasinyo onjo kana ni ndagira senda yae na gosie ndagira ndiribu ya. So ndiri kwala matoka ya koreki. Wetani go nutritionally lito kalirindi ndipo atikende ng'ombe ya mabere ranyare kulia ekwa mabere no kororenda ya igutire busaiga lakini ng'ombe tikunyara tanyoretia requirements chia nutrients kirita keire egere nyare ko produce ama mabere inyora mabere ara complete food is like na bwate minerals na bwate sugars na bwate protein so pake vitamin so vitamin mbiko takorwa sam umugombo olibugo kabweli toke na ng'ombe ero sia mabere you can imagine a type of mabere ira nyare ko produce na ande ukonya kuruyo ko nyare ng'ombe ya no ene mbegwe kwanga kubwa kwanga kuganie go sikubwata iyo igo mancho muri ale kwa igure tiga ko omogomba bweli toke eng'ombe nigo bwate fiber na fiber tiriko badigeste bwango na boigo kwa igure na daktari areseire asobwagare ase go daktari kurato tebyango buna na igure korengana ne chiombe chiga omulimi atotebya bwate breed ya bwate nigo etakiro bole ndibole igoro na kuwa mano ni ndagera ekwegwa nigere igoro mono kurato tebyango anda kyo muntu ratake kugura rough estimate emori osanda ke eng'ombe na ni rengaiga chombe chiga asenge tuchire ngane chombe chia abeire bread chia itire miaka eri mwenzi mwayo ko 2014 ni chombe tokuruka chia chire chikari chibet level now omurimi oyo na chimbega gutumia ni hali ya igoro ango sabu ari chimbego chiri tokuruka gender selected chiko muama tururu na kigeko eroro che ng'ombe bune ye ng'ombe bread ngaga oye rigererie na ng'ombe rekini bwata magura manetubuya na bewe kana muise kondo gutwara magura maya oligererie miti ya mabere na ng'ombe bwate mikie menene ekoro kinga amanyinga mbu yako minyoka oligererie size yaye na ng'ombe ekobugorie mwali size ngia oye ligererie enyari na bere nyari enene ego produce ya mabere so ko breed yo ikerega emoliere ne mbego yani litororo lya bere iko kare mbego ng'ombe bune yibona na beko bachiringi chirumia 250 litororo lyaye liribwate mbego korengana lyabere confirmed after 3 months 5 months liko ba 200,000 eye koba itabwatie mbego na beko ba 150,000 koko ganda litororo lyemetini 5 liko ba 100,000 igo mwancho muri ko igure eng'ombe na ya korokana bwiza naro goikwa oye gure ne chibesa chichiganirie ne ko igure chibesa njiri nyinge ikegera ng'ombe e faida go chikokwa ni gie go chikoba enyinge muno gweta nchibesa ichi igie tume naye na boko likida kali gali go sena boko enda enokem bako tebinga yora ng'ombe breed yo ende nayo tware ng'ombe bune yeiga e kwa mabere ama yake gima daktari abali mina bange bago chagalia ase enokem agrobet
kono tebyango gatie challenges siriyo koranga na kibagwetera andake buna balimi asogo tuga chombe cha mabere e challenge entangani selection y'echimbego balimi mbara understand nga mbara twara bomanyinga kibago chora chimbego monta go chota wali kanga ngombe anene nga chimbego tariko to tebinonya nga eria bugate nga yego kamwikere egere to mochorere eye kogenda kumusuki mutwe egere moye guchikotoka etoke eko produce buya ubwa eria twalire so etoke nga ngonya gukina tori omulimi okunyara gotekerera na kuburia ngunyara tori ko mugai buna ako toko mochorera chimbego eche ngombe ra nyare kuburia eche echira momentere obuya bwe ngombe guchikotoka guchimutwe gochikobe replacement cow ekere yende ya rotire bosekare yende ya kinire nabara minya yirusio nonya ne karere nga engomba bwate kunya kurwara lioka ntobwate njera tokomanya nga emoli gochikotoka nga kitoko ye breed egarate jigotwaro bobega ntoko somatic cell count ekerere igoro ngombe bwate somatic cell count ye brown to mastitis kunya kurwara mastitis lioka so ngosere kitolito amanya nga erigete eye togotumie mbego yaye kunyarere kuchikotanga somatic cell count tebembe enyare ko kore emoli nere chikotwaro bobeka rego chakobia egento kende emechando babwate nendagera obo manyi goko conserve endagera buna yetwanyora gutumia saire enkatie omurakera mona balimi abange baguchandika yagera cost yoko koro balimi obo yaba iguru ekera mbabwati endagera ekaro chinsi yaga chibolite kerase igo dio dikomenda kwamanya kanyora ngodio gachitere na bako gendera korageria ria gachitekera yaringe plenty ekere plenty na dio akogacha muno ekera kanyora ligo dio dirisekero monta gwate chinsi yaga akoni rais lakini wane karo batigete bonsi riria ikiro murakera rio monta gocha conserve okanyora ligo dio redi yakorire yachire iguru the cost of operation yamanya gutoka yabere iguru wanyora umulimi oyo amago operate asara koyo uri muinoga agokorera efaida egento kende obo manyi bwendagera nchumbi kinko engombe bali mimbabwa yakara babo chaba tabange chumbi eri embalire oire chumbi ya stock ile ogale kwira chumbi ya mabere ekuchikole ngombe te gunse ekole konye moli ekine buya ne ngombe ro kana matonta ane yabango ni kwale ngani time ekero na bono tebe nga umulimi uyo naka niko koni ngombe iga na boko nyara balimi abange bakurwanira ngombe yaye bayire igoro sirie besa asubwanga ere tali nde gutangaza ekiagara already chombe cha ichitangaza ticho egento kende go save chibesa na gokora vaccination iri twata banga amarwire nara ko chabona iri twata balambi skin foot and mouth na anthrax bali mibanke mbali kumanya gendike bakara karato chikobeta chisindani bakagera ngayobani ne cost yabosa aga burwire buna anthrax yebugo itengombe wanyole ngombe yarenge byo kamete mukoroba yakura na ande nabo bole dangerous nonya se balia bamenyeta se ngombe yakora yakwera so dokora zoonotic so tebuya akaro mulemi kutoka ngatali taliko tekarara eresu lakini ase bali bamanyira bali amulakinga abalimi abantu batagiri komanya importance ya vaccination na hygiene is the other thing bali mimbara amanya ngati bakolenda ngomba ase korara bagole chi mattress ko sababe ke so dust bune na amacha to kenara amange ngombe yo bune ngana ige kunywa amacha amange ama vere pasite chi nene nama na amacha so onya amacha tai koko tuge ngombe twali tangie nene asa amacha ka bayo ngombe kunywa na ndu twali no ene gesima onyo rochero le angembuya lakini amacha roche mona ali stagna na bwate michan bona litibu amaje litibu ntoli ko yani kale kesenge nchonga parasite injiri chiko basa amacha ime ngombe ge konywa egento ke twaro kaliva flu no chiko toka sa amacha stagnated ngombe ge ko yama kwenda ya affect e liver ya ngombe na ere ko metabolize endagera ya ngombe yamanya kutumia endagera iri na yatake so we want amacha be clean we want amacha ba mange na anda available amati kutoka naro igotara available pase ngombe ko available is one thing no kwa ngombe ko access is another thing tono ko ase omwe kuratebya nga chitagi nchirindo chichombe chibwate anda kenki chigokonya nabo igogo chikokorera otebya muligeria engana yawo yo mwerio mbi yamono Mildred ali mino ayo koro ku Mildred abana ba mino mbako karo ya mataru ki Mildred chombe chibuna chiriga we call them by name so edia tagie bwate edia tagie ngombe egatwara ne code egotoira gutia sefa edia ngombe kweresa engombe ngaki yatogete iseningo ninango egara in future akara tokobeka chimbe go chichita ntoli kobeka ororeri oro morubwate kaine eta keirenga nto breed anyorenga isengombe ye na ndene ne ere twatumia ko otonyorera chimori chimbe
So ego to tell the history of the cow na ande ngoto konyereka to kubeka mbegu oroje chombe kare ngombe kan tie mbego na bego tumerwa gose tumere yende so ekero mulimi identify igogo cha kwa makwaligiria yataginga engombe yekuru kwa joyous nero gose nereri otherwise nabo confusion yore kwa bekire ngao gose kwa bite kwa ruari none ngakio ku ruari ako katabinga ngombe na roche bwato muchande kare ruarite na ngombe korokwa Mildred for example you are not a cow but I'm using your name no problem daktari so we come and treat this cow called X and X engana yawo yo mweli go chumuligere weta St. Kiandizi TV na nemo no gutara gali enokem nerili to ukura omuremi enganete ko katabinga no tore una enokem agrovet asogo kwa gweta ni ko ebintu byonsi biri bya mugonda mahitaji ya mugondons twaukaribishira so mwako oyiga ochite sanke amasogo kwanera asogwate challenge tweresane togokonye togosire onye nege ndagera ya mugondo ya mini ekyomboga netie nabo togokwera sanere riere kyagara chindagera chite twakigishitenga togo chinyora from manufacturers high quality feed well stored kyagera ndagera nabo kalete ndagera ngiya lakini oye gacho bubesale kechisto nabo ole free ko tutarera no nechisto ora na taro setie na omo semi chisemi kirito nya kogenda gusoma isiko kyarango genda tore twasoma ngo togenda gwesomi tonyore ochisemi gitwa kwaire naye chikokonyo usuke uno mulimi oyo usuke mutu na kweta niyo na boto koroseri linkage ningoganitia mabere ningoganitia moli chomba une chichinsi yani na boto kokatabinga ki omulimi oyo agotoka asekete eng'omberi nengiya nintu twasabiti chimbego na aye togokonye togusabu chimbego chia si chombe chiao egere na yokine chombe nonya ko bwatembe inju tokuberese injara nero asabu o upgrade stock yao okonya gosuke step omwako yo sukeiga mwako ndo sukeiga wotakanyora naye waikirega mbia mona sana nyasaba konya sole mbia mona sana daktari asogo tutarira mbia mono asogo semya gwatoire mbia mono asogo ntegera asante omwancho muligaria aina aroko igure kurwa se Dr. Monda Enoku oyo mutereriga kurugaria ase Enoke Robert asanya ko bagagutebia mange na ndo experts kia mangana yaiga asanya ko bagagutwera na kichombe chikorendu igo yabere challenge go cia se account ya Kisii astwaganiringa abarimi abange baganinga baegwe amache ataraso bwango ende banyara ko babagusibia ase chombe chikorara kosanda ke gosiberia ase chombe gosibi chombe noko igurenga koreko kokora orimi we chombe noga niria amache na so moremi harvest ya macha yembura na boigo na se chombe tibine chikunywa amache na boigo asomoremi yabere challenge sora so harvest koganyerete account ya Kisii eto ikarania yonsu inyoro morobelera sembe no morobelgo bole minobonda asanya ko bato sanga mange na retu asemiria mange tubate semetano ya Facebook Dizi TV News Digital asensema ya YouTube Dizi TV News na wewe tutomere SMS gwetera se nambe yera se screen ya ogabu nanya ko bato sanga asobwamo ko kinga kende nainde nituko ni chisabune chalero kaba munaitu bye bye.